Partidu Fretilin komemora aniversáriu ba tinan 50 no tinan 49 ezisténsia Organizasaun Populár Juventude Timorense, OPJT. Serimónia komemorasaun ne'ebé realiza sede Fretilin, Comoro, Dili, sábadu, loron 15 fulan Juñu tinan ne'e, ho tema Buras husi Otas ba Otas. Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, iha nia diskursu hatete, selebrasaun ne'e atu lembra fila fali prosesu istóriku hahú organizasaun juventude ne'ebé Fretilin rasik mak kria, no sai organizasaun filiada Partidu Fretilin nian mak OPJT. Loron 14 fulan Juñu OPJT halo tinan 49 ba kotuk, no iha loron hanesan mós juventude Fretilin halo tinan, no harii organizasaun juventude Fretilin nian. Eis-Prezidente Repúblika ne'e hatete, prosesu ba libertasaun nasionál la'o dalan naruk tebetebes, nakonu ho sakrifísiu, no mós nakonu ho parajen, dedikasaun husi primeira jerasaun, Sekretária Jerál Mari Alkatiri nian, hamutuk ho Nicolau Lobato no sira seluk, korajen boot tebes, hodi akompaña situasaun polítika iha rai-laran, no liga mós polítika iha rai-liur. Ba tinan 50 ezisténsia Fretilin nian. Biar nune'e, ohin ita mai para atu fó lembra hi'as fali prosesu istóriku ida ne'ebé hahú ho organizasaun ida ne'ebé Fretilin rasik kria, sai hanesan organizasaun filiada Fretilin nian, naran OPJT, Organização Popular da Juventude de Timor. Iha loron ida-ne'e, mós também ita hotu hatene katak horisehik, loron 14 de junho, OPJT halo tinan 49 ba kotuk. I horisehik mós, ita-nia JF, Juventude Fretilin, agora daudaun halo nia tinan ba ninia fundasaun. Harii organizasaun ida Juventude Fretilin nian. Kamarada sira hotu hatene katak prosesu ida-ne'e, prosesu ida ke luta de libertasaun nasionál, la'o dalan naruk tebetebes. Nakonu ho sakrifísiu, maibé nakonu mós ho korajen, ho dedikasaun. Ita-nia na'i-ulun sira, ita-nia kamarada sira, husi be primeira jerasaun. Kamarada Sekretáriu Jerál Mari Alkatiri nian, hamutuk ho Nicolau Lobato ho sira seluk. Korajen boot tebetebes hodi akompaña situasaun polítika iha ita-nia rai-laran, no liga mós ba polítika iha rai-liur. Dezenvolvimentu ida-ne'e só natoon de'it ba grupu ida ne'ebé ita bele dehan katak intelektuais iha tempu ida-ne'ebá hodi hatene no akompaña situasaun ida-ne'e para mai to'o iha ita-nia rai. Mas ha'u hakarak atu dehan katak OPJT, Organização Popular da Juventude de Timor, moris iha 1975, iha 14 de junho duni. Para atu bele lori nu'udar Fretilin ninia organizasaun, atu bele hato'o Fretilin ninia hakarak, Fretilin ninia polítika ba povu tomak atu hatene tuir. Hatene katak liberdade mosu iha 25 de abril, hafoin bele fó liberdade ida-ne'e mai Timor-Leste para povu atu bele halo eskolla nia futuru. Ita bele dehan katak prosesu ida-ne'e la'o lalais tebes. La'o lalais tebes. I atu ita Fretilin labele sente katak nia mai fó surpreza ba ita para atu bele halo eskolla. Lae. Ita-nia ekipa, ita-nia grupu ida ne'ebé primeira jerasaun ne'e hatene akompaña. Hatene haree situasaun ida-ne'e i hodi akompaña. Tanba ne'e, sira hatete kedas iha altura ida-ne'ebá katak iha liberdade ida-ne'e Fretilin hakarak maka hili independénsia ba Timor-Leste. Lú-Olo hatete, evolusaun iha Partidu Fretilin iha grupu intelektuál natoon de'it iha tempu ne'ebé mak hatene. no akompaña situasaun sira-ne'e, organizasaun filiada Fretilin mak bele hato'o Fretilin nia hakarak ikus mai Timor-Leste eskolla rasik ukun rasik an iha tinan 1999. Reportajen Senhorinha Pereira, Lívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.